Етимлеге сагьа тиеми яда тиймейми? Шону гьакъында кёп сёз бола. Адамлагъа айтгъан заманда етимлеге сагьа тиймей деп, гьали болгъанча берип тура эди, бу гьалиги моллалар бузуп да, базыланы булгъап тура деп айтып, кёплер адамлар сёйлеме сюегенлер бола. Гьали сизин алдыгъызда муна китап, «Пайхаммар ёлун булагъан» деген Апсмай Акаевни китабы. Экинчи томуну 244-нчю бетинде, уьйде барлар къарап охуп боласыз. Кимлеге бериле закатлар? Мунда яза, къарагъыз. Бу арапча китаплардан, шариат китаплардан таржума этилинген. Айдин, къардаш, оьзлеге закат бермеге ярайгъан гишилер сегиздир. Шу гишилер деген заманы 75 деп язгъан тюпге, гьали тюпге барып къараса, мунда язгъан, олар Къуранда эсгерилген адамлар. 9-нчу сурада, 60-нчы аят. Къуранда бир аят бар, шу сегиз де гишиге закат тийишли деп айтып, закат берме тарыкъ деп Аллагьу Таала эсгерген. Кимлердир олар? Биринчиси пакъыр, пакъыр, сонг геле мискин, халкъны закатын жыйып, уьлешип, шол къуллукъда болгъан гиши. Адамлар закатын жыягъан гиши. Уьч. Оьзге динден бусурманлыкъгъа гирген, амма токъташып битмеген гиши. Бусурман болгъан адам, нечик де, бираз токъташып битмеген динде. Шогъар акъча бермеге ярай, закат. Дёрт. Тёлевчю гиши. Тёлевчю борчгъа гирген адам, гюнагь затгъа тюгюл эсе. Халкъны пайдасына болуп, яда оьзюню борчу болуп, яда эки адам ярашдырмакъ учун шо затгъа борчгъа гирген гиши. Ва ёлевчю. Ёлевчю деп айтыла, мунда 76 язгъан, тюбюнде яза. Ёлевчю есини яда къулну, къарабашны еси, елеп сакълагъан адам, ону табиълигинден есини, къулну яда къарабашны сатып алып, азат этмек учун закат берив къоллана дей. Мисал учун, мени бир къулум бар буса, шо мен договор этсем, сен магъа 30 000 манат берсенг, мен сени азат этемен деп айтаман гьали огъар мен. Гьали адамлар шогъар, шо къулгъа кёмек эте, шо 30 000 манат бермеге, халкъ шогъар закат бере, шолай заман ярай. Гьали бизде къуллар ёкъ дагъы олай. Алтынчысы, гьалал сапар этген, гьажатлы да болгъан ёлавчу. Гьалал сапар этген. Ва Аллагь ёлунда къазават этген гиши, сегиз. Шуланы ичинде эсгерилмеди етим деп айтып. Гьали мунда эсгериле, кимдир о пакъыр, мискин? Пакъыр деген оьзюню малы да ёкъ, касбусу да ёкъ гишидир. А мискин деген оьзюню яда малы, яда касбусу болгъан, амма таманлыкъ этер чакъы болмагъан гишиге айта мискин деп айтып. Гьали адам бермеге сюе буса етимге, етим деп айтып берме ярамай. Берме ярай пакъыр яда мискин, яда шу алты да, сегиз де ичине гиреген гишиге деп берме ярай. Амма шо етим деп айтып берилме ярамай. Мунда моллалар да, имамлар да, къадилер де бир зат да къошмай. Арив алып, арив китапланы, нечакъы да китаплар бар, алып охусагъыз, пайдалы болур. Ораза тутгъан гьалда алимлени башын сёйлемей.